KTM menjadi pabrikan pertama yang menetapkan line up mereka untuk musim depan. Musim depan KTM akan diperkuat oleh pembalap-pembalap kuat, yakni Brad Binder, Pedro Acosta, Enea Bastianini, dan Maverick Viñales. Keempat pembalap ini musim ini mampu tampil kompetitif di barisan depan. Oleh karena itu, bos KTM, Pit Beirer, menolak untuk memberikan prioritas kepada salah satu pembalap mereka. Semua itu akan diputuskan dari bagaimana performa mereka di lintasan. Pit Beirer tahu musim depan ia bisa mengandalkan keempat pembalap mereka. Ia pun berjanji akan memberikan motor dan dukungan yang sama kepada pembalap-pembalapnya. Selanjutnya terserah pada mereka untuk berduel di balapan.